Биһиги ытыктабыллаах Аркадий Михайловичпытын бүгүн бу ахсынньы 12 күнүгэр, төрөөбүт күнүгэр эҕэрдэлээн тураммыт. Кини биир дойдулаахтара, доҕотторо эмиэ бу күн эҕэрдэлиэхтэрин баҕараллар. Онон баһаалыста дьэрэ Георгий Михайлович, баһаалыста доҕоргун эҕэрдэлээн турагын кини туһунан аайах тылы этэ түс эрэ баһаалыста. Аркадий Михайлович бэйэтин сырдырдыахынына кини дьонун-сэргэтин туһунан биир-икки тылы этиэхпин баҕарабын. Аҕата Михаил Михайлович Алексеев, ийэтэ Катерина Ильинична Алексеева бу бастакы Тыыллыма нэһилиэгэр олохтоох дьоннор, түөрт оҕолоохтор. Онно сэрии кэмигэр бу Михаил Михайлович холкуос председателин быһыытынан адьас улахан үлэлээбит киһи буолар. Ол кэнниттэн партия дьаһалынан Кэбээйигэ тиийэн үлэлээн баран кэлин пенсияҕа диэри бу кадры булчутунан үлэлээбитэ. Түөрт оҕолоохтор, онтон бу саамай улаханнара Светлана Михайловна диэн биһиги бары ытыктыыр билэр журналиспыт, политик Филипп Гаврилович Охолоков кэргэнэ. Онон Аркадий Михайлович Филипп Гавриловичтаахыта адьас ыкса чугас аймахтыы буолаллар. Онтон Аркадий Михайлович бэйэтин сырдатар буоллахха, бүгүн элбэх үтүө тыл этиллэрэ буолуо, саха норуота барыта да билэр. Кини спортсмен быһыытынан, спорду тэрийээччи быһыытынан уонна бу композитор, мелодист быһыытынан ону сэргэ бу саҥа туризм сайдыытыгар улахан үтүөлэрдээх киһи. Ону билигин бүгүн Саха театрыгар орон төрөөбүт күнүгэр улахан концерт биэрэр. Онон бу Саха сирин общественнай туруорсаннар Аркадий Михайлов республика бочуоттаах гражданиныгар ыҥырыы таһааран тураллар, онно ис сүрэхпит өйүүбүт уонна ол оннук вопрос быһаарыллары буоллар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Оннук ээ, чахчы оттон сахаҕа олох чаҕылхай иччэ бу эдэрдэргэ холобур буолар киһи буоллаҕай. Оннук оннук ити Москваҕа үөрэнэ сылдьа Москва курдук миллионнаах куорат спортсменнарыгар чемпионнууй диэн да бу улахан дьыала. Ону сэргэ икки рекорду баччааҥҥы диэри биэһэн биэс сыл сабыллыбакка турар. Онно бу бэйэтэ киһи быһыытынан сүрдээх көрсүө киһи уонна арыгыны табаҕы кытта бодуруспатах онон билигин бу чөл олох дии буоллахтарына чөл оҕо чаҕылхай бу кини пропагандиһа тыыннаах хаама сылдьар киһи диэн биэрдибит. Уну итиэннэ кини ырыаларын билбэт киһигэ саха иһиригэр хуох буоллай. Биһи көлүөнэ биһи көлүөнэ Кен Аркадий Михайлович ырыатынан улааппыппыт уонна ону кырдьан бүтэбит буолуо диэн өйдөбүллээх. Юрий Михайлович барҕа махтал буолуохтун. Биһиги өссө дьэ салгыы эмиэ атын доҕоттортон эмиэ эҕэрдэни билигин ылыахпыт. Ол курдук ытыктабыллаах Аркадий Михайловиһы эҕэрдэлии бу Ойуунскай аатынан Саха академическай театрыгар бүтүн кини биир дойдулаахтара Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Майа, Төҥүлү, Нуораҕана нэһилиэктэриттэн кини биир дойдулаахтара кэллилэр. Онон дьэрэ эҕэрдэҕитин истиэхэйин. Биһиги биир дойдулаахпытын ытыктыыр убайбыт тэҥэ саныыр Аркадий Михайловиһы бүгүн төрөөбүт күнүнэн уонна бу улахан тэрээһини тэрийэринэн биһиги мэҥэлэр ааттарыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит уонна куруутун бу курдук атаҕын үрдүтүгэр сылдьан үлэлии-хамсыы сырыттын өссө даҕаны айар саҥа проектары толкуйдаатын биһиги культура салалтата кинини кытта бииргэ үлэлииргэ бэлэммит уонна Аркадий Михайловичка төрөөбүт күнүнэн уруй табаарыстар! Айхал! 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 Аркадий Михайлович биир дойдулаахтара эҕэрдэлээтилэр. Аны билигин мин тылы биэриэхпин баҕарабын. Бу дойду ситимэ диэн түмсүүнү салайа сылдьыбыт ытыктабыллаах Родион Иннокентьевич Федоровтан баһаалыста кэлэ. Аркадий Михайлович Саха сиригэр онтон олох уһулуччу биллэр киһитин бары билэбит. Ону мин хатылы барбаппын. Мин биир түгэни кэпсиэхпин этиэхпин баҕарабын. 1993 сыллаахха Владимир Петрович Ларионов биһи сахалартан маннык академикпыт. Дойду иһитимэ диэн Дьокуускай куоракка олорор биир дойдулаахтары мэҕэ масын төрүттээх дьону түмэн улахан общественнай тэрилтэ тэрийбитэ. Дьэ ол тэриллиитигэр Аркадий Михайлович олох күүс-күдэх улаҕаттан ити тэрилтэ кини хаам активнай, онно кини кыттааччыта күн бүгүҥҥэ дылы диэн этиэххэ наада халайбытым дойду иһитимин ол бириэмэттэн дьикинни бэккэ диэн бииргэ дьүүлэлээбиппит, бэйэ-бэйэтин онно үчүгэйдик билсиспиппит. Хас нэһилиэк, хас улуус бары вопростарыгар культура, духовность эрэ буолбакка, экономикатын, социальнай сайдыытыгар тиийэ үлэлээн кэлбиппит. Онтон билигин былааммытыгар ону заһалкыр эмиэ санаалардаахпыт. Ол гынан баран бу хаһыат дьэ кини төрөөбүт күнүгэр бу наһаа үчүгэй көрөргө курдук бу хаһыакка дьэ материал буо таҕыста. Онон биир дойдулаахтар, Якутскайга олорор Михайловтан төрүттээх дьоннор Бука бу Саха сирин хаһыатылын үчүгэйдик ааҕын. Кинини туһунан туох бар рекорда, туох бар үлэтэ-хамнаһа олоҕо барыта манна үчүгэй баатак арылынна. Мин баҕарым этэр Аркадий Михайлович, конечно, уһун үйэни, дьолу-оргуну уонна кини патриот буоларын быһыытынан наҕаластарга. Бу мантан инньэ дойду иһитибиҥэр эмиэ күүскэ кыттан үлэлээн бэйэбит дойдубутун Саха сирэ чэчирэ сайдарыгар туох бар күүһүн кыдыгын биэри диэн наһаа эрэнэн туран мин этэбин. Бүгүн Аркадий Михайловиһы олус үчүгэйдик билэр, биир дойдулааҕа, доҕоро Олег Евгеньевич Слепцов, техническэй наука доктора кэлэн турар. Баһаалыстаҕа билиэн баҕарар. Здорово, бүгүн эмиэ алгы күн, би Аркадий бүттерэбит күнэ. Мен Аркадий кыра дьахпыттан көрөбүн билэбин. Южный улуса Майаҕа биир улуса олуппут Албор диге. Онон нар көрөр этим. Аркадий биин салыннар ата икки бултак иеренен оонньур биһи кыра оҕолор алборга хатаасса хатаасса көр да көр буолар этибит. Ханьярдык диэбит аны барта хайабыт ала чугас. Оо дьэ бу сыгытаахта туораан билэн мин эһэбин диэн олох курдук. Оох Сылгы курдук туох курдук. Ата туохха стадиоҥҥа туохха бардахпытына балаҕа көрөбүт. Биир крайтан биир крайга копьену, мел копьену көтөҕөр этибит. Вот. Ол кэнниттэн уже эти Ларионова ол этте он үс сылаахтан Ларионовка институт физик проблем севера үлэ киирэммин аҕын алталаахтан зам директор үлэлэр, анты директордаабытым. Ол биремлерге Аркадий биһиэхэ творческай үлэтин бартын биһиэхэ институтка зал биэрэммит, онно миллээбитэ, онон Биһи часто көстөр этибит, бииргэ истэр этибит. Онон баанньыктарга айын бартыр. Он эдэр сылдьан ыһыахтарга Майаҕа айын бартыр кини ыллыы инһэтэр оны үрдэ үөрүүлээх күн биһи аамай киэн туттар киһибит. Төрөөбүт күн улахан эрдэ оны чиэн бу. Бу күннэргэ элбэхтэ ити көрсүһэммит ити хайакка туох таҕыста диэн товарым Иван Ксенофонтов этти барытын. Анан булааны бу үөрэн кэтэн бу концерын көрө көрдүлэр. Барҕа махтал. Барҕа махтал. Бүгүн Аркадий Михайлович төрөөбүт күнүнэн кинини бар дьоно эҕэрдэлииллэр. Ол курдук общественник, юрист Любомир Николаевич Михайлов кэлэн турар. Баһаалыста. Биһиги оттон сахалар улуустарынан элбэх киэн туттар дьонноохпут. Ырыаһыт да быһыытынан уонна спортсмен да быһыытынан Аркадий Михайлович Алексеев оттон биһиги бары убаастыыр, ытыктыыр уонна хахаһаарыннар биһиги киэн тутта кэпсиир, ырыатын сөбүлүү истэр уонна оттон биһиэхэ үтүө холобур буолан бу биһиги успуорка чөл олоххо оттон тардыһыыбыт ото күүстээх буолан биһиги оттон маннык үөһэ таххан иһэбит. Итинник убайдардаах буолан. Уонна Аркадий Михайлович Алексеев Мэйханастан төрүттээх биһиги Ньурба Манчаарыга хаха биир чулуу киһитэ эмиэ Баһылай Манчаары кыһыл уҥуоҕа хараллан хараллан сытар. Ол иһин биһиги хайдары Мэҥэ побратимай оруйом курдук саныыбыт. Сыһыаннаах Сыһыаннаахпыт. Ол иһин оттон Ньурба дьонуттан эргэтиттэн аатыттан бу тыыннаах эбэкки дьорбото үөрэн-көтөн туран Аркадий Михайлович төрөөбүт күнүн эҕэрдэлии отто кэллим. Аркадий Михайловичка баҕарабын өссө да айымньылаах үлэтигэр ситиһиилэри уонна дьиэ кэргэнигэр уһун дьоллоох нус-хас олоҕу. Бүгүн Аркадий Михайлович бу төрөөбүт күнүгэр Саха театрыгар кини кэнсиэрэ айар киэһэтэ буола турар. Онон кинини биир дойдулаахтара уонна биллэн турар Сахабыт сирин бары муннуктарыттан көрөөччүлэр уонна кини сүгүрүйээччилэрэ эҕэрдэлии кэллилэр. Оттон биллэн турар кинини эҕэрдэлиилэр биир дойдулаахтара, биһи киэн туттар дьоммут Валентина уонна Василий Атласовтар кэллилэр. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн, дьоро күнүнэн бүгүн бу Саха сиригэр, Саха сирэ диэн ааттатар дьоннор баар буоллахтарына өйдүү түһэрим Аркадий Михайлович. Кини хаамай тахсар кэмигэр ити 66-67 сыллардаахха оскуоланы бүтэрээри сылдьар кэммит. Олох саҥа олоххо үктэнээри кыыс кыргыйдаан буолан танцыга кэллибит арай. Дьэ эрдэттэн биллэр Аркадий Михайлович иһэр үһү диэн. Олох дьонук харахтаан чугаһан көрбөтөх киһибит буоллаа дии. Онно дьэ тиийдибит. Уай, уп-уһун, көп-көнө, Кудров аттахтаах. Дьэ, баянын ылла даҕаны тыаһатан киирэн барда. Онтон концерын көрдүбүт, кыыс баранньыһа көрүдүөргэ анньыһан таҕыстыбыт. Олох хара бастакы күүттэн хаһан да буолбатын курдук бастакы баянын тардаатын кытта биһи тоҕо эрэ ыллаһан киирэн бардыбыт. Уонна үҥкүүлээ да үҥкүүлээ, вальста да вальста. Онон хаамай һырдык, хаҥа олоххо үктэнээри сылдьар кэмтиэр кинини Көрсүөппүт олох бэйэтэ сулус. Онон эҕэрдэлиибин. Өрүү даҕаны бэйэн көрүҥҥүнэн, бэйэн өйгүнэн, бэйэн сайдыыгынан биһиэхэ, биһи да поколение өссө кэлэр ыччат поколениеларга сулус буола тур. Барҕа махтал буолсун эһиэхэ. Кэччик кэммит, үөрэр-көтөр кэммит түмүктэниэн наада. Ыраатаары гынным, ол гынан баран маана эппитим курдук алта тахсар ыаллаах. Бүгүн 26-тын эрэ иһитиллэр. Өссө да мин эһити дьоллоох киһи буоламмын сахалар барахсаттар эһи тыыҥҥытын сылаас тыыҥҥытын ылынаммын. Хоть до утра. Дьиэлэтэ балан баран дьиэбэр оттор эмиэ кэргэннээх тиийиэхпин наада баҕар сүтэрэн кэбиһэ ханна бардай диэн уорбалыахтара эмиэ. Дьонон Билиэн хайда бэйэ туруордун диэн бу Иван Голев Кындыл саҥаратыгар үчүгэй декрета барахха. Ох, уохтаах потом соус буолахтаах. Билии киһитэ. Кайы алста бу тыйчы тосал тосуллаахха Анда дөчөтү сүрәдиэ хоһону биэрэгэр ырытаммыт Буруйбуппут Бырыаннан боллаана мен үөрэрим диэн баар Саха ириэр хайда эбитэ буолла Саха ырыата Москваҕа конкурска кыттаммын аан дойду ыччатын сүрэҕэ хомсомуол тэрийэр этэ барытыгар. Онно бырыаннан лауреат буоламмыт патриотическай ырыалар биир бастыҥ ырыа диэн уонна Юрий Силантьевтан народный артыыс баара. Центральное телевидение симфоническай оркестрыгар оонньоммут ырыа буолар. Ырыабынан мен маршал Баграмян орден ылбытым. Кэтиэхпин баҕарабын да куттанарым бэрт. Герой Советского Союза курдук звезда. Докумена барыта баар. Онон буоллаҕына бүгүн эйэ туругурдун диэн бараммын бу биир саамай сөбүлүүр ырыабынан лауреат премия комсомол айын буолбут киһибин. Онон бу аан дойду ыччаты сүрээ диэн ырыаны бииргэ ыллыан диэн бу дьоллоох күөҥҥэ сахалар биир түмсүүннэр бу кэнсиэрбитигэр бары ыллыан диэн эһити ыҥырабыт. Сөбүлэһэр инигит? Дойду ыччатын сүрэҕэ Бу куорат күһүгэр тиийэн Аан дойду былааҕын суугуна Бу куорат саадыгар силлиэрэ Аан дойду хаатыгын туллараата Аан дойду бэйэлэгэтчата Доҕордуу илиитин тутустуу Аан дойду чыычааҕын ыҥырыы Хаалбыт курдуктар кыргыттар Аан дойду хотойун кынатын Буларсан кэлбитэ буолар Аан дойду Аан дойду Дордуу илиитин тутустуу Аҕалар кытаата дьоллоох, соргулаах буолуу! Петр Устун! Ханнык да күүстээх кыаллачча Суоллары соке хойуру Ханнык да модун күүс оччо Сыргыбан буолаҕа Саха Республикатын народнай артыыһа, биллиилээх ырыаяччым Аркадий Михайлович Алексеев төрөөбүт күнүнэн! Таахтыыны биэрбит көҥүллээн Саха Республикатын культураҕа уонна духовноска министригэр Губрянов Юрий Степановичка. Сахалар барахсаттар махтал! Махтал! Болон. Аркадий Михайлович тутапыно. Аркадий Михайлович улуу киһилэр. Бары таһанабыт, сөбүлүүбүт уонна махтанабыт Аркадий Михайлович. Төрөөбүт күҥүнэн. Барыбытын бу киэһэ манна муспуккар, ырыаҕын бэлэхтээбиккэр уонна мин ити ыйтабын эн онтон. Халкы Аркадий Михайлович ырыаларын ыллыахтара дуо диэн. Ыллыахтара да? Аркадий Михайлович, Аркадий Михайлович миинте көрдөөн турар, министр буолкар. Үс маан, пожалуйста, ыллаа эдэр хаас диэн, да? Бу мин ырыаларбын халкыы эдэр ыччат ыллыырын тэрийэрэ диэн. Бакамаҕас. Ону бииргэ үлэлиэххэ уонна эн ырыаларгын эдэр көлүөнэ халкыы ыллаатын. Тоҕо диэтэххинэ, саха киһитэ сөбүлүүр ырыата, саха ыччата итэҕэйэр ырыата, таптал, Уонна олоххо олох үөрүүтүн өрүүтүн дьоҥҥо тиэрдэр эн ырыаларгын. Эйиэхэ улахан махтал буоллун өрүүтүн бар эйигин сөбүлүү, эйигинэн киэн тутта уонна өрө көрө сылдьар бастыҥ убайбыт буоларгынан. Өссө төгүл төрөөбүт күҥүнэн. Аркадий Михайловичка уруй диэхин! Уруй диэхин! Уруй! Махтал, махтал. Саалар миэнэ киэн туттабын. Бары сиэти дьоллоохтук олоруон, ыллыан-туойуон, саҥа айаҕа үлэлээн-хамнаан көрдөрүөн, иннибит диэки тулуурдаахтык тыынан кэбиһиэн. Дьоллоох буолун! Бастабыллаах Михайлович, саха норуотун саарына улуу убайбыт Өксөкүлээх Өлөксөй эппитинии кини алгыһынан биһи сүгүрүйэн туран этиэхпитин, тиэрдиэхпитин баҕарабыт бу дьоро киэһэ. Бар дьоҥҥор баттанар күннэригэр баарай баҕана буол, суон норуоккар сулгунуйар күнүгэр суон дурда буол. Хара норуоккар хаалар күнүгэр халыҥ хахха буол! Саха ыйсан санаатын астыннарар саргытын салай! Дьокуут омук олоҕун толкуйдаан дьонун туругурт! Үс үйэ үс дойду өйүн түмэн өрөгөйүн үрдэт! Дом! Биһи Аркадий Михайлович оҕолоро буолабыт, областной совет Дусур Рай бииргэ үлэлээбиппит, олор ааттарыттан күндү халайааччыбытын, күндү учууталбытын, киэн туттар киһибитин убаастабыллаах Аркадий Михайлович бүгүн төрөөбүт күнүнэн областной совет урожай уонна манна баар ветеран спортсменнар ааттарыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибит! Анна Венеттаха Аркадий Михайлович песни баһалайан ол спортивный обществоға председателинэн үлэлээн онно бу биһи эдэр дьоннор утууһу кэлбиппит Уонна билигин бу кини үлэлээбит оҕолоро бу бары заслуженнай физкультура үтүлээх үлэһиттэр. Онон кини бу хас сыллааҕы отуттан тахха сыл буолбут идеята бүтүннүүтэ олоххо киирэн турар. Онон дьэ бу бүгүҥҥү дьоро киэһээҕинэн бу биһи сахабыт сирэ киэн туттабыт уонна кини төрөөбүт күнүнэн иһит ыскыт тыаһынан эҕэрдэлиибитин көҥүллээн. Спасибо. Аркадий Михайлович, мин оҕо сылдьан Сунтаарга Киирдэхпинэн дьон сэргэ барыта бу Аркадий Алексеевы истэннэр үөрэн-көтөн, дуоһуйан эрэ буолбакка биһиги кинилэр тигиритиллибиттэр. Онон бу ырыа чахчы даҕаны киһини иитэн таһааран күн баччааҥҥа дылы уһакатын сиригэр элбэхтик иһиттим бүгүн киэһэҕэ. Хахам норуот, хахам дьоно диэн тыллы олус элбэхтик. Онон бу Саха норуотун иитэн таһаарбыт Аркадий Алексеев ырыаларын өссө төгүл биһиэхэ ыччаттарбытыгар эрэ буолбакка кэлэр көлүөнэҕэ холобур буола туруохтун диэн бэйэм ис санаабын тиэрдэбин уонна арааһа туох санаам быстыбата буолуо Аркадий Алексеев ырыата кини барҕа санаата ыччаттартан ыччаттарбытыгар тиийэ туруохтун диэн бары балтыспытын этэн тураммыт уруй-айхал тылларын этиэхтэҥҥэ. Удаҕаттаах Ньурба бухатыыра кэлэн турар. Күөх Ньурба Аркадий Михайлович Алексеевы төрөөбүт күнүнэн итиитистиник эҕэрдэлиэ кэлэн турабын. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, айымньылаах үлэҕэр ситиһиилэри, уһун дьоллоох нус-хас олоҕу. Төрөөбүт күҥҥүнэн, Аркадий Михайлович. Аркадий Михайловичка кэлэр сыл муус устар үүрбээтте күнүгэр республика бочуоттаах олохтооҕо диэн үрдүк ааты саха саарыныгар ону иҥэрэргэ туруорсан ол олоххо киирии диэн бигэ эрэнэбит. Онон Санаабыт туоларыгар, санаабыт туоларыгар бар дьоммут бары көмөлөһөн. Аркадий Михайловичка Саха Республикатын бочуоттаах атын иҥэттэрэргэ күүс-көмө буолуҥ диэн көрдөһөбүт.